E djentis muito bom dia. N sa ta ben faze un pikenu reflekson pa nu pode, nos di diáspora, nu intende nos benefísiu i puder ki nu ten i di un futuru kual é melhor pa nos. Futuru di un imigranti é Kabu Verdi ô é na undi ki bu ta rizidi pa bu ten bu família? Kel é primeru di tudu pergunta ki N sta faze nhos. Es live li N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha purki é un live muitu, muitu inpurtanti. Da bu opinion purki ningen ka sa priokupa ku nos família i ku nos vida na diáspora. Se ka nos ki é pa nu iduka konpanheru purki ka ten pulítika di diáspora, di imigrason. Pulítika di imigrason é moda Xina ten. Pa un xinês xei di Xina pa ben vive di Mérka, el ten ki ben mo na un prugrama. El ka ta txiga pa sai atoa, nau. I é ka so Xina, Índia, Índia, na Índia, txeu ta ben studa ta kaba ta fika li. Agora, nos imigranti di Kabu Verdi, nu ten un priviléjiu pa nu ben trabadja. Faze un kaza na Kabu Verdi ô kunpra un kaza na Kabu Verdi ô faze un kaza na Mérka ô kunpra un kaza na Mérka ô na Europa, na diáspora, kual é midjór? Kel-li ki é pergunta. Tudu algen skrebe nhos da opinion. Má mi tanbê N ten nha opinion, N ta ben mostra nhos loukura di un imigranti ku lack of knowledge, ku falta di konhisimentu. Gentis, é un vídiu muitu inpurtanti. Tudu algen konpartilha es vídiu li, pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Ok, gentis? N ka sta li ta ben kondena ningen ki sta faze kaza na Kabu Verdi. N ka sta ta ben ponta dedu pa ningen ki toma se skolha di faze kaza. Si ka foi kaza riba vulkon, kel-li é bu vida. Ma no nu sta li ta konpartilha ideia di diáspora, purki diáspora sta bandonadu. Diáspora di Kabu Verdi sa pensa na Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka sa pensa na diáspora. Kabu Verdi sa pensa di diáspora na txon, rouba imigranti. Gentis, vídiu é un poku duru, purki ami N sta li pa N inpudera bu kaza, bu menti, pô-u lánpida na kabésa. Purkê ki N ta fla-u kel-li? Prubléma di Kabu Verdi é más prubléma di ki nos prubléma ki nu ten na stranjeru. Pa nos, pamodi? Ten, dja N responde li. Pamodi ki N ta dexa Kabu Verdi torna prubléma di Kabu Verdi más inpurtanti ki nha prubléma ki N ten na stranjeru? Pamodi, gentis? Pamodi ki nos géra, nu ka ta briga na Mérka pa nu diskuti nada di Mérka, nu ka ta briga na Mérka pa nu, pa nu troka di ideia di investimentu, nu ka ta briga na Mérka pa nu ten enpreza, pa nu ten indústria, pa nu kunpra kaza, pa nu leba pa frenti ô na Europa, ma nos prubléma é Kabu Verdi. Pamodi? Ami N ka sai di Kabu Verdi pa N traze Pa mi N vive prubléma di Kabu Verdi, nha jenti. N ten mudjer, N ten fidju, nhas fidju, dos fidju sta tudu na stranjeru. Un sta na Europa, un nase na Mérka. Nton, pamodi go ki N ten ki mete kabésa go dentu prubléma di Kabu Verdi? Ka ta deta noti? Ha? E ka kume en kondisons? E tilifoni ta toka tudu óra? Algen ta traze-u? Tudu algen ta traze-u so prubléma. Oji un gaju ki nu ta trabadja djuntu, na lives e e kaba e kaba ta flan si Alex tudu bes ki e ta txoman e ta papia so di prublema di Kabu Verdi N fla si oxa N fla un kuza li Edi ami N kansa ku prublema di Kabu Verdi Abo bu sabi ki ami é di kes algen ki más staba interajidu ku prublema di Kabu Verdi Bu sabi ki era mi ki sa fazeba ki ta aguenta live tudu dia alves dos tres live Ma kabuverdianu ka ta da valorizou, kabuverdianu ka ta da valor. Kabuverdianu é un povu ingratu. Tudu kabuverdianu é un povu ingratu. E prinsipalmenti kabuverdianu na Kabu Verdi. E prinsipalmenti pulítikus. Es ka ta nporta ku ku bu trabadju, es ka ta es ka ta valorizau nau, gentis. Ningen ka ta valoriza-u, N ta garanti-u ki ningen. Óra ki e meste-u, e meste-u, óra ki e ka meste-u, e ka e ta bota-u. Pamodi go ki N ta fika ta mata kabésa pa kuizas di Kabu Verdi? Agora, vídiu li é inpurtanti pamodi é un sklarisimentu ki N sa ta ben traze li sin i ki é poi lánpida na menti di algen. Bu ta sai di stranjeru, bu ta trabadja dentu di friu, dentu di jelu, ku tudu sufrimentu, na lonji di bu téra, muitu bon, pamodi na bu téra si kre-u ka trabadja, bu ten kafé, almosu, jantar. I li ningen ka ta da ningen, li bu ten ki paga tudu kuza. Li bu ten ki paga tudu kuza, li tudu é pagu. Agora, N ta djunta nha dinheru, N ta, N ta faze nha projetu, N ta analiza pa N monta un avion pa N ba Kabu Verdi é un dor di kabésa, pa N ba kunpra un txon na Kabu Verdi. Óra ki N txiga déntu di Kanbra Munisipais pa bu kunpra txon é un dor di kabésa, tantu na un kalker Kanbra Munisipal, pamodi ka ten transparénsia, é, é, é un venda di txon, tudu é, bu ta bai pa un dia, dos dia, três dia ô dés dia, bu, djenti, bu ta ten ka se kantu dia pamodi un asinatura. Es ta da-u pa riba, es ta da-u pa baxu. I às vezes ti bu ta paga algen pa pode djuda-u kunpra txon. Kel é primeru di tudu, ka? Óra ku kunpra txon, bu ten ki ba ligaliza txon. Má pa bu kunpra txon é kex. Banku ka sta da-u dinheru pa bu kunpra txon. Nhos odja, nu sta ta ben ntende prosidimentu di imigranti na loukura, na nha pontu di vista. Na Mérka, banku ta finansia-u kaza. É difísil bu atxa un kriolu ta kunpra kaza sen finansiamentu. Pamodi bu ka ten kel dinheru la. Ka si? Agora nhos imajina li go. Imigranti ta djunta se dinheru, ta kata se dóla dóla ô euro euro, ta djunta, ta sufri, aves ta kume mal, aves ta vive mal, aves ta bisti mal, aves ta trabadja dos, tres trabadju. Bu ka ta kunpra kaza na stranjeru ki banku ta finansia-u. Banku ta finansia-u, ker dizer, banku ta fla sin, el ta analiza bu trabadju, tu, bu kreditu i tudu, el ta fla sin, N sa ta da-u, i banku ta finansia-u kaza kuazi na totalidadi. Ma el finansia-u un karu, ker dizer, el ta finansia-u kaza. Abo bu ta kunpra kel kaza, bu sa ta ba txiga-u bu mora dentu di bu kaza. Si bu kre kunpra dos moradia, bu ta mora na un, bu ta renda kel otu. Tudu fin di mes, bu ta paga kel mortgage ki é moda bu sta paga renda. Ti bu ten bu kaza. Na Kabu Verdi é kuazi inpusível bu kunpra un kaza ku finansiamentu di banku na Kabu Verdi. Pamodi pa bu ten kel finansiamentu, bu ten ki ten amigu, bu ten ki ten padrinhu, bu ten ki sa ta na Kabu Verdi, bu ten ki ser partidu pulítiku, bu ten ki ser djuntu ku algen, bu ten ki da pa li, bu ten ki. É un, é un prubléma. Pamodi finansiamentu na Kabu Verdi é kuazi inpusível. Ta finansiadu purtugês, ta finansiadu otu rasa italianu, ta finansiadu pulítikus ta finansia ses kabésa ku dinheru di Stadu i abo bu ten ki ser na un partidu. Si abo é di PICV, si preziden si prezidenti di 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 banku é di mpd ô manédja di banku é di mpd, abo dja bu ten prubléma pamodi tudu koza é partidarizadu, tudu koza é pulítiku. É kel ki sta na puder é kel ki ta manda. I dispôs gó, na Kabu Verdi imigranti ta ba faze kaza ku ku dinheru própiu. N ka sa ta odja imigranti ta sai di li ta ba djobe finansiamentu na Kabu Verdi pa se kaza. É difísil, jenti. Na mil é un dos ô tres ki ta konsigi finansiamentu. Agó nhos odja, abo gó ta vive gó na stranjeru. Abo ta vive na stranjeru gó bu sa ta ba djobe finansiamentu la Kabu Verdi. Gentis, na Kabu Verdi bu ta bai ku bu dinheru pa bu faze konstruson é dor di kabesa ki imajina gó bu djobe finansiamentu na Kabu Verdi. Kabu Verdi ta finansiau algun koisa? É loukura ka si? Ago imigranti ta mora na kaza di renda na stranjeru. Nhos odja un koisa, bu ta mora na kaza di renda, ago bu ta faze kaza na stran na Kabu Verdi. Ami, gentis, ami N ka sa ami N ka sa ntende. Gentis, ami ki digo N ka sa ntende di ninhun manera. Ami ki di, gentis, gentis, ami pa mora na kaza di renda na Merka pa N paga 3 mil dóla ô 4 mil ô 2 mil i tal dóla, ago pa N ba faze kaza na Kabu Verdi? Inda kaza na Kabu Verdi é dinheru total. Nha jenti, kel-la é dimás. Agora nu ben odja. Pa bu faze un kaza na Kabu Verdi, bu ten ki viaja. Bu ten ki ba Kabu Verdi. Pamodi bu ta dexa kaza na mon di algen pa vazia-u el, ka sin? Gentis, N ten un monti di algen ki dizisti, ki rigresa pa Kabu Verdi pamodi e ba mora ti se kaza sta. E tevi ki dexa se trabadju, e tevi ki toma lisensa pamodi dinheru ki se meteba na Kabu Verdi pa algen responsabiliza se obra, obra ka ta sta i senpri ta pididu dinheru. Orsamentu di obra na Kabu Verdi e ta varia moda moda ventu, oji e pa norti, manhan e pa sul. Bo ka ta sabe, pedreru é ka profissional. Konstruson é konstruson di pésima kualidadi. Ka ten suguransa. I kaza na 2 dia, 3 dia kaza sta kumesa ta ratxa. Ago nhos ba ta oia prublema ki bu sta nel ka? Abo na undi ki bu ta vive? Abo bu ta vive na stranjeru. Ago go mi sa ta ba abo di vive na stranjeru e óki N fla vive na stranjeru bu ta paga suguru, bu ta paga bu suguru di vida, bu suguru di trabadju, i suguru di saúdi, suguru di karu, bu ta paga gazulina, bu ta paga i karu, bu ta paga renda, bu ta paga lus, bu ta paga. Abo li ku ta vive, abo li ku ta paga tudu kuza. Agora gosi ta faze kaza go na Kabu Verdi, e ta faze, dja nhos responde-m si kel-li ta faze sentidu. Maioria di emigranti ki sta li na stranjeru, ki ten kaza na Kabu Verdi, e ka ten kaza na stranjeru. Na Europa e na Amérika. Txets, kel-li ki ka, ami kel-la N ka ta persebe. Maioria di kabuverdianu ki ten kaza, imigranti di diáspora, na Kabu Verdi, e ka ten kaza na stranjeru. E ta vive na kaza renda na stranjeru. Kel-li go, ami kel-li go N ta ntende go, kel-li go nhos fla kel-li mo N ta ntende. Ali mos ta skrebe ki óki ta faze kaza na Kabu Verdi es ta roba-u, es ta roba-u simentu, es ta roba-u pédra, Es ta roba-u areia, es ta roba-u verginha, es ta roba-u tudu kuza. Própi algen ki sta ta konstrui kaza ta roba-u. Gente, kabuverdianu i diáspora kabuverdiana ta vive un pizadelu, pamodi diáspora kabuverdiana ka ta ntende pamodi abo óra ki bu ben imigrason di gósi, bu ben muda di vida. Abo bu ka ben pua muda vida la na Cabo Verde não bu ta pensa assim, mi ben stranjeru, agora n ten kel-li ka izisti más, gósi nu ten mudjer, nu ten fidju na stranjeru. Abo na undi ki bu família sta, na undi ki bu kurason sta, na undi ki bu odju sta, la ki é bu país, la ki é bu pátria, é la ki bu ten ki kontribui i bu la ku ten eransa. Ami nha fidju é merkanu. Kuzê ki nha fidju ten ku Kabu Verdi? Nhos responde. N ten, N ten eransas di nhas família, ka? Mas kuzê ki nha fidju ten ku Kabu Verdi? Nen kriolu e ka ta papia dretu. Agora, nha fidju ta mora na kaza di renda ku mi, pur izénplu, N ta fla asin, ka? Ta mora na kaza di renda ku mi, ku nha mudjer, nu ta mora na kaza di renda. Agora nu ta faze pilon di kaza na Kabu Verdi. Nau. Primeru ten kaza. N ka sa ta fla pa algen ka konstrui kaza na Kabu Verdi. É ka kel-li ki N meste. Primeru, antis di bu ten kaza na Kabu Verdi, ten kaza na undi bu ta vive. Gentis, nhos fla-m si N sa pensa dretu ô N sa pensa eradu. Ha? Gentis, nhos fla-m si N sa pensa dretu ô N sa pensa eradu. Maior investimentu di un família é fidju. Ka ten investimentu más di ki bu legacy, ku bu kontinuidadi. Si ami N ka pusta na idukason di nha fidju pa ser midjór di ki mi, pô mi N ben di Kabu Verdi. Nha fidju ki nase na Mérka el ten ki uza di tudu benefísiu ki se país, el é merkanu. Gentis, nu kre ô nu ka kre, nos fidju ki nase na Mérka ô nase na Europa, es ki nu ta, es, nu ta vive na Europa, imigrantis di Europa, imigrantis di Mérka, nhos ten ki tra kel-li di kabésa. Anos nos fidju é ka kabuverdianu, nau. Nos fidju é kabuverdianu si nu ba rizista-l na, na, na nbaixada ô na konsuladu pa el ten dukumentu. Ma ael é fransês ô olandês ô purtugês ô spanhol ô italianu ô norueguês ô sueku ô di undi ki for. Purki é la ki e nase, se naturalidadi i pais ta vi rizidi la. É la ki é lingua di la ki e ta papia, é la ki e ba skóla, é la ki e ten se doutor, é la ki e ten tudu kondisons. Agora, mi N ka ta persebe kual é obijetivu di un ómi di. 40 anu, ami ka sa ta oia algen di 40 anu ta faze kaza na Kabu Verdi. É poku imigranti ki ta faze anu ku 40 anu na Kabu Verdi. Mi sa ta oia kel-la poku. Pamodi nu ten na nos menti ke nu nu sa vive na Kabu Verdi na futuru. Kenha ki fla-u bu sa ta ba vive na Kabu Verdi na futuru? Kenha ki ta fla-u na undi bu sa vive? Alvês nen bu ka ta pasa 60 anu, bu ta móre. Ker dizer, bu ta rinka un kuantidadi di dinheru envês di bu uzufrui del na stranjeru, ki bu fidju pa da kontinuidadi agora ta faze un kaza. Sima, pur izénplu, nha pai faze kaza, pa nu ta mora na Kabu Verdi ku nha mai i tudu más. Nha pai raforma ku 300 i tal kontu. E móre, es manda-l pa Kabu Verdi purki el tinha kánser. E móre e ka pega un sentavu di se 300 i tal kontu. Nha jenti, Kel-li é koza más maguadu du mundu. 300 i tal kontu, nha pai ka pega un sentavu, pamodi el ba móre na Kabu Verdi. Tudu kel anu di se vida. Ainda ki nha mai ta ganha reforma pamodi el ta el ta na Noruega, ma mudjer ta faze ki é duméstika ta pagadu se reforma. Nha mai goza se dinheru di reforma más di ki nha pai. Nha pai ka goza se 300 e tal kontu tudu mes. Carlos Veiga biga, briga pa 280 kontu. Nha pai ten ma raforma di ki Carlos Veiga. Ma raforma ki e ka pega-l na mon. Pamodi kuze? Pamodi e sta duenti ka? Ago imajina, bo ta faze pilon di kaza na Kabu Verdi, ka? Un terseru andar, ou un primeru andar, ou un sugundu andar, ou uma manson. Abo go ka sa vive na kel kaza. E ta fai sentidu, gente. Nhos responde se ta fai sentidu. Gente, nhos responde se ta fai, se ta fai sentidu. Abo sa fazi casa, qual é a razão ki ta lebau a fazi casa na bu terra? Bu, ali, ora ku em Merka, ki bu sa ta vive li, ou bu sa vive na Europa, é la ki é bu terra. É kela ku ta trabadja? É kela ku ta ganha dinheru? É kela ku tene bu mudjer? É kela ku ten bu fidju? É kela ku ta paga tudu bus inpostus? É kela, é la ki é bu téra. Kabuverdianu ka ta persebe. Abo ki, abo bu téra go pamodi bu nase na Kabu Verdi, Kabu Verdi é bu téra. Kabu Verdi go kuze ku da-u kantu abo éra mininu, abo éra jóven. Kabu Verdi inxina-u sin ser kabuverdianu, djuga bóla, papia kriolu, ba skóla, prende skrebe, prende kel-li. Má abo Kabu Verdi go ka da-u nada na Kabu Verdi. Kuze ki Kabu Kabu Verdi da-u kaza na Kabu Verdi? Nau. Kabu Verdi da-u suguru? Nau. Kabu Verdi da-u dinheru? Nau. Kabu Verdi, kuze ki Kabu Verdi da-u? Kuze ki Kabu Verdi da-u antis di bu ben stranjeru? Pamodi bu ben di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka ten di da-u. Abo ben, abo ben pa Europa, bu ben pa Merka, abo inda sta ku iluzon di Kabu Verdi. Abo ka ten ki ten iluzon mas, abo dja po vivi realidadi. Abo Kabu Verdi, óki ta bai, abo é un turista. Abo ka ta vivi la. Abo é un turista. Bu ta ba Kabu Verdi sen dinheru? Toma avion bu bai sen dinheru, bu fla-m modi ku ta pasa na Kabu Verdi. Nhos responde nhos. Nhos fla-m, imajina oa Kabu Verdi sen dinheru, modi ku ta pasa na Kabu Verdi? Ka ten un imigranti ki ta fitxa koraja pa ba Kabu Verdi na bika. Uh, Reinaldo Furtado, bu ta faze kaza na Cabo Verde quando tem kaza na estrangeiro. Abo bu tem kaza na estrangeiro? Bu kumpra kaza na estrangeiro? Si bu tem kaza na estrangeiro, bu ta faze kaza, segundo kaza na Cabo Verde. Abo ka ta faze kaza na Cabo Verde pa bu vive go ta paga renda na estrangeiro. Kel-li na kabesa di kenha ki ta kamba. Gente, responde. É modi algen ta mora na praia, e ta paga renda na praia, ta faze kaza la mai. Kenha ki nu bai nu bai na un perkursu. Ten imigrason, ten migrason. Migrason é dentu di país. Imajina, abo bu ta ba mora, bu ta sai di mai, bu ta ba mora. Ah, si bu ten kaza sta bon. Reinaldo Furtado, si ten kaza di na Merka, é bon. Bu ten mas un otu kaza na Kabu Verdi ou na Portugal ou na undi ki for. Ma primeru lugar ki un imigranti debe ten un kaza, ten un karu, é na Kabu, é na Merka ou na Europa. Imigranti ten ki ten kaza ou karu, se ikonomia é na stranjeru. Abo ka pode ba, modi ki abo ta faze primeru andar, sugundu andar, terseru andar, bu ta manda un Mercedes, abo li bu ta anda go na Toyota, un Toyota mariadu. Abo ta mora na kaza la, na kaza di renda. Gentis, é ka ta faze sentidu. Ami N ta prifiri bende nha kaza na Kabu Verdi, pô mi N ta vive na stranjeru, ka? N ta prifiri bende kazas di eransas di nhas família, ki es ta ben da-m, ki nu sen toma, na Kabu Verdi pa N pode ben ku ten kaza na Merka. Ami N ta pensa kontráriu di ki kabuverdianu. Kabuverdianu, el si nhos pensa na kel filozofia li ki N sa ta mostra nhos, é ménus stress, é ménus géra, é ménus. Nen avion pa bu bai bu ka ten. Bu ten un ospital ki si bu txiga é kapaz di bu móre déntu di ospital, ka ten ivakuason, ta falta lus, ta falta agu. É kasu bódi, kaza ten ki ser gradadu. N ten un mudjer, e dexa se kaza na Kabu Verdi, e ba pa, e ba pa Purtugal. Kantu e ba Kabu Verdi, es, es, es txoma-l, es fla-l ki es ka roba-l tudu kuza déntu se kaza. Gentis, e ten pilon di kaza. Kaza é mobiliadu, tudu kuza. Es roba-l tudu kuza kuazi déntu se kaza. Ningen ka sabe. Agora, mo ki algen ta rinka-u kadera, meza, tudu kuza, ningen ka ta odja. Na koza sta mariadu. É kel-li ki N sa ta fla, el, ami N sa fla nhos, ten un mudjer ki, ki ba pa, e ba pa Spanha, e dexa algen mora na se kaza na Kabu Verdi. Kel algen ki mora na se kaza é un juiz. Kel juiz toma-l kaza. Juiz toma-l kaza. Gentis, Eli, Reinaldo Furtado, li é ka di governo, li é nos imigranti sa mi n ka sa pia di pulítiku di Kabu Verdi. Ka nu ben poi kulpa na pulítiku, kulpa sta na imigranti, kulpa sta na bo. Pamodi ku ka ta bebi venenu? Pamodi ku ka ta bua di avion sen paraquedas? Pamodi ku ka ta ku ka ta ba na terseru andar bu ta bua? Pamodi ki bu ka ta ba fika dentu di strada pa karu da na bo? Pamodi bu sabe pamodi kela ta kontise. Nton, ami go N sa ta ben tra. Ami kel-li konsedju ki N sa di imigranti. Gentis, anos li nu ten 40, 40 nau, xama 50 anu. Nha jerason é 50 i tal anu. Ha? Abo más 20 anu bu sta ku 70 i tal anu. Ago bu sa ta kunpra kaza na Kabu Verdi? Ô bu sa ta ba faze kaza na Kabu Verdi? Abo ku 50 anu bu sa faze kaza na Kabu Verdi? Tudu bu dinheru pô na Kabu Verdi é cash. Bu ta faze kaza cash. Tudu mês bu ta manda X dinheru, bu ta manda X dinheru, bu ta ta guarda, bu ta... Na Mérka bu ten finansiamentu. Gentis, é ka ta faze sentidu. Pur isu ki N sta fla nhos, é pur isu ki kabuverdianu sta pegadu na dodisi di Kabu Verdi. Kabu Verdi é un, é un, é un país di louku. Kabu Verdi é un país di doidu. Nhos diskulpa-m. Kabu Verdi é un país di doidu. Bu ta bai, xinês ten tudu kondisons, europeu ten tudu kondisons, purtugês, spanhol, italianu, tudu es, es ta bai, es ta vive du ben i du milhor na nos téra. Agó bo bu ta bai, bu skese ke bo é, abo na, na stranjeru bu ta trabadja na fábrika, ô na korta relva, ô na un, na un kalker trabadju bu ta trabadja li, pa bu pudi sustenta bu vida. Ka sin? Abo ben djobe vida, abo ka ben djobe luxaria, nau. Bu ben djobe vida. Agora, un xinês ki sta ba Kabu Verdi, el sta ta ba invisti. Un purtugês ki sta ba Kabu Verdi, el sta ba invisti. Un italianu ki sta Kabu Verdi, el sta ba invisti. Abo go sta invisti kuzê na Kabu Verdi? Faze un kaza investimentu? Abo bu sta ta faze un kaza pa ba fitxa. Abo sta faze un kaza pa ba renda. Nhos imajina, bu ta faze un kaza 10 mil kontu. 10 mil kontu bu ta renda kel kaza no máximo 25 a 30 kontu. Nhos faze 10 mil kontu ou 25 kontu kanta anu pa txiga na dinheru ki bu, ki bu faze kel kaza. N ka sa ta fla-u pa kaza fika di bo, nau, kaza é di bo. Agora N sa fla-u go, kel dinheru ki bu gasta é kantu? Ah, nhos responde-m. Gentis, 25 kontu é 250 dóla, é 300 dóla ku bu ta renda un kaza na Kabu Verdi. Gentis, kel é un loucura. Na, ó João Domingues, obi li, é, é kel outro la, Trump ka kre imigranti li. Abo, abo sa faladu di político, sa ta faladu di bu vida li, se bo ilegal mo ki bo bu ta sai. Ami nha fidju nase na Merka, Trump ta mexe ku nha fidju? Trump ka ten nun legitimidadi sobri nha fidju. Ah, abo go, abo homem de 50 e tal anu, bu sa pensa kumpra kaza na Kabu Verdi go, ou fazi kaza na Kabu Verdi di 10 mil kontu go, dispos go. Abo kuandu bu ta mora la, na bu bedjisi, ka sin? Mo, po tra, po tra, tra 100 mil kontu, 100 mil dola. Po a mora la na bu bedjisi, po ten 4, 5 anu pa bu mora? Na, nha jenti, N ka sta fala nen di stress, N ka sta ta fala nen di tudu kes kuza ki pode kontise. Kel-li é gravi. Não, não, ó Reinaldo, Reinaldo Furtado, ó, e Roberto Carlos Sanches, ka nu ben, ka nu ben, ka nu ben briga na live. Live é pa poi lâmpida na kabesa. Agora, si bu ka kre lanpida é bu prubléma. Imigrantis di Kabu Verdi un é ka tudu, pamodi txeu imigranti dja iduka. Si ten imigranti inda ki sta besta. Se imigranti ki sa ta pensa ki se futuru sta na Kabu Verdi. Abo si bu sai di la, nada ka ten pa bo bu sa ta pensa. Abo di, di la, abo sai di la na fronta, abo sai di la pa bo, no ka tinha futuru, abo ta na stranjeru, bo sa ben gomi kria un imaji na undi ki é kau dja seka, kau ka sta, país sta tudu konplikadu. Tem um senhor que fazia um terceiro andar. Nhos imagina, um imigrante fazia um terceiro andar, ba odja se terceiro andar, e poi grade de reis do chão ti terceiro andar. Vai assim, djobi Fred, vai assim, ah, pamodi ku poi grade ti terceiro andar? Ele fala, ah, li ladrão ta, ladrão ta subi na grade, ta entra em casa, e põe casa, e grade aquele terceiro andar inteiro. Tudo janela, tudu porta, tudu varanda, tudu kintal é gradadu. N fla, bon, kel-li, abo kel-li é fronta. El fla, ma si N ka faze si, es ta, es ta roba kaza. Nhos odja un situason. Ha? Ki kaza na Mérka ki ten gradi? Nhos responde-m, ali nha kaza di si, ne? E ten gradi? É di madera. Na Kabu Verdi, si faze, nhos imajina, Faze kaza di madera na Kabu Verdi, bo es ka ta robau la, es ta es ta serau kau, es ta entra, es ta robau tudu kuza. Kabu Verdi é un dor di kabesa pa imigranti. Dja nhos ten ki aseta, nhos ta vive na primeru mundu. Abo bu ta dixi di kabalu pa ba munta buru? Nhos responde li, Mi N ka kontra Kabu Verdi nau. Ami N ten, dja ami nu ten txon txeu, nu tene kaza, nu tene kaza la, nu tene rikezas la ka. Ke mi so bendedu primeru, N fla, nha dinheru tudu li na Merka, N ta kunpra nha kaza, si N ten un kaza, si atxa-m ku un kaza, N ta kunpra más un kaza, N ta poi na renda, ki N ta kobra 3 mil dóla, 2 mil dóla pa mês, 200 kontu, 300 kontu. Agora go, N ta ba paga go kaza go, kaza 20 kontu na Kabu Verdi, 25 kontu, 30 kontu. Inda ku dor di kabesa, renderu ka ta paga-u, lus e ka ta paga, agu e ka ta paga, ka bo ki ten ki ba paga lus ku agu. I bu ka pode tra-l di kaza, bu ka pode faze nada. Kaza tudu rabentadu, kaza ta txobe, kaza mal konstruídu pamodi Kabu Verdi, tudu kes ekipamentu, sugundu informason ki N tene, kazas di Kabu Verdi tudu paredi kuazi ta ratxa, paredi ta nsumi agu, maioria, maioria. I bu ta faze kaza ka ten konekson di agu. Ten imigranti ki faze kaza, ma agu e ta poi na tanki riba di se kaza, pamodi ka ten redi di agu na undi faze kaza. N fla, bo, kel-li é kuzê, man? Bende kaza. Ten imigranti ki bende kaza na stranjeru, ba fai kaza, ba invisti na Kabu Verdi. E ba invisti na Kabu Verdi, se dinheru e gasta-l, e ta gasta so gasta, pamodi ka ten kondisons. Na ó Reinaldo Furtado, di ka nen ka nen briga nau, nu dexa kela pa la, nu pensa, nu poi luz na kabesa, luz ka ta xau briga, ka nen preokupa ku kel nau. U ki N kre fla tudu imigranti, maior investimentu ki un imigranti pode faze é li na stranjeru, na undi bu ta mora. Donde yo yo estoy, aí é minha pátria. Where is my heart is where where is my eye is where is my heart. Na undi sta nha odju, la nha kurason ki sta. Modi ki abo go ta vivi go? Abo go, nhos odja. Abo bu kre vivi go na stranjeru? Abo kre fazi kaza na Kabu Verdi? Nhos risponde-m kili go na mundu, na ki mundu ki ta. É ma bu kria un pe di koku, sombra go i ta da la, la na otu kaza. Dispôs bu ta ben briga, ai, ningen ka sa moradu, es kobra-m lus karu. Ai, ningen ka sa moradu, es sa ta kobra-m agu karu. Ah, dja es roba-m na nha kaza. Ah, dja kel-li, kel-la. Agó bu ta fika go ku prubléma na Kabu Verdi. Dja N paga algen tudu mês, algen sa txoma-m. I bu ka sa manda kel dinheru pa bu paga-m ki bo mi ki ta djobe-u kaza. Kaza sa prisiza pinta, kaza sa prisiza kel-li, kaza. Si kaza é render, Não, es mês li, kau sa pertadu, N ta paga-u la kel otu mês, un parti, kel otu, kel otu. Bu sa ta, abo ta vive, abo bu kre vive na stran, abo na undi ku ta vive? Deus responde, na undi ku ta vive? Abo ta vive na Merka ou bu ta vive na Kabu Verdi? Abo ta faze kaza é na undi ku ta vive? Eles respondem li, si N sta eradu. Ami N ta faze kaza Ô N ta kunpra kaza na undi ki N ta vive. Mi N ka pode kunpra kaza. pa N ten kaza. Mi nen N ka ten kaza. Ma ku Deus N ten serteza ki N ta ten kaza. Ma mi N ka sta fla-u na Kabu Verdi. Pô mi na Kabu Verdi N pode. Ami gosi di si N ka ten, si N ka ten nha kaza na Kabu Verdi, N ta bai la na txon ki nu ten na Mai, ki é pil txon grandi, N ta bai N ta fai kaza ka ten nunhun algen ki ta fla-m nau. Pamodi txon di nha mai ku nha, txon di, nu ten txon di nha pai, nu ten txon di nha mai. Ma N ta bai na txon di nha mai ki é divididu, N ta fla, nau, mi kel-li li ki N sta fai kaza, ka ten nun nha irmon, ka ten ningen ki ta tadja-m di faze kaza. Nton N ta divididu kel óra. Txon sta la. Mi N ka sa kunpra otu txon. Mi sa kunpra otu txon pa kuzê? Ami N sa kunpra txon na Kabu Verdi pa kuzê mi ku 50 anu? Kuzê ki nha fidju? Nha fidju ka sa Kabu Verdi. Nha fidju ka ten nada na Kabu Verdi. Nha fidju ka ten ninhun interesi ku Kabu Verdi. Nha fidju é ka di Kabu Verdi. Nha fidju se pensar é merikanu. Só se nha filha ki nase na Kabu Verdi, ma el sta na Purtugal. Objetivu é di ben pa Merka. Gentis, nhos obi un koza li. Ora ki u sai di Kabu Verdi, nhos fla-m na, na, na kel un 1.5 milhon di kabuverdianu kantu ki ba vive na Kabu Verdi. Un bês, nha pai tinha mudjer, tinha fidju na Kabu Verdi. Agora bo ku fidju ku mudjer na stranjeru sa vive na Kabu Verdi. Nhos odja mas un dodisi li. Un nha amigu Se mudjer fla-l ki gosi dja el disidi ba vive la Kabu Verdi. Amigu fla-l, nha amigu fla si, No, ami N ka ta vive na Kabu Verdi, ami N ta vive na Mérka. Es kaba ta divôrsia pa bende kaza, pa dividi dinheru, pa mudjer ba vive la Kabu Verdi, el ta vive li na Mérka. El ben ranja otu algen, talvês minina tanbê ta ranja se otu algen. Ker dizer, nhos odja un sentidu di un país. Agora, Bo bu abo bu kre vive la Cabo Verde, bu mudjer kre vive la Cabo Verde, kre vive na Merka. Abo go modi ke bo ta faze kaza na Cabo Verde si bu mudjer fla e ka e ka kre ba vive na Cabo Verde, pamodi ten el kre vive na Merka. Abo go mo ta vive go? Responden go. Bu ta separa bu mudjer pa fika ku kaza la? Sa txeu problema na famílias di imigranti pamodi imigrantis é estúpido. Mas nu ta ben odjal mas pa frenti. Po imigranti ka tive orientason. Imigranti ka tive advisor. Kel ki N sa ta faze li é un advisor ki N sa ta faze, é un counselor. N sa ta faze un, N sa konselha imigranti. Futuru di un família é fidju ku un vida trankuilu. Si bu fidju ka konxe Kabu Verdi, si bu fidju ba Kabu Verdi un bês ô dôs bês, el é ka di la. El ka ta identifika ku la. Abo lebal féria. Aí el ka ten nada ku Kabu Verdi. Nada. Bu sa ta ba faze-l kaza la Kabu Verdi? Pode dexa algen? Es responde-m, Jenti, é ridíkulu. Agora, o ki é pior, bu ta atxa imigranti ku Mercedes na Kabu Verdi ku un karu mariadu na stranjeru. É lokura. Bu ta atxa imigranti ta mora na kaza di stadu. El go ku terceiro, segundo andar na Cabo Verde, primeiro andar na Cabo Verde. Aquilo é loucura. Abo ta mora na casa de estado na América. Abo ta fazer um primeiro andar na Cabo Verde. Abo sabendo go que abo bu ta mora na casa de estado na estrangeiro. Estado que ta pagau tudo coisa, abo sa fai casa na Cabo Verde. Tchê, nhos respondendo pa m'pode entende. Nhos, nhos, a mim ka sa ta percebe nada. É pamodi imigrante é abandonado. Nhos odja, imigranti sta na konpitison ku konpanheru. Imigranti sta mostra kel ki tene más puder. Ninhun ka tene puder, tudu é fraku. Imigranti tudu é fraku. Gentis, N ten amigu milionáriu. Nunka e ka ta papia-m di dinheru. Nunka e ka ta papia-m na ten prédiu. Pamodi si e kre ten prédiu, e ten prédiu. El ten más di ki un prédiu. Kel-li é so pa nhos ten un reflekson. Algen ki é koitadu, ki vive na pobreza na Kabu Verdi, na mizéria, a ki nunka tive un kuartu banhu, ki na se kaza sta viveba mariadu, gosi el ta ben Merka ô Europa, el ta ten un trabadju, tantu na obra, na undi ki for, el ta kumesa ganha un dinheru sima tudu algen ta ganha, el nka sta el na nada di dimás. Bu ta odja-l ki e ta xinti ki dja el ser algen. Abo éra algen kantu bu ka tinha. Dispôs di ki bu tene, ki bu dexa di ser algen. Nada go bu ka tene. Kantu bu ka tinha, bu tinha. Gósi ki bu ten, bu ka tene. Pamodi kuzê? Pamodi bu sa ta vive un mundu di iluzon. Faze kaza na Kabu Verdi, kual é benefísiu? Kenha ki sta li pa responde-m es li na es live li? Kual é benefísiu? di bu ten un kaza na Kabu Verdi? Nhos responde-m. A non ser si bu sta na business, bu ten 20 kaza na Kabu Verdi, bu ta renda-s pa kes Airbnb ki é pa turismu, ô bu ta kria hotel, penson, kel-la N ta fla-u, kel-la é investimentu. Agora, faze kaza pa bu fitxa. Faze kaza pa poi algen na renda, kel-li ki é investimentu, renda di 20 kontu pa mês, 250 kontu pa mês. Jenti, mi 250, 250 euro ki digo. Abo, abo un kaza di 250 euro, N ta bende-u dos, tres kolar, N ten kel dinheru. Mi, jenti, é absurdu. Ami na Merka N sa ta pensa na 25 kontu. 25 kontu na Kabu Verdi, 25 kontu na Kabu Verdi, pa algen na Kabu Verdi, É grandi kuza, pa un imigranti 25 kontu é na un paródia. El ta bai fla. El ta sai ta rebenta dinheru si Ago 25 kontu na Kabu Verdi, kel bu ta bu ta meti 10 mil pa bu ganha 25 pa mes. 25 kontu. I abo ku 50 anu? Bu ta ten 26 anu, 27 anu ô más, pamodi bu ten ki paga pa konpo kaza, kaza ta straga, bu ten ki pinta, bu ten ki faze tudu kes koizas i renderu ka ta dobra. Purki kuzê ki ta kontise? Kel dinheru di renda bu ta gasta-l tudu na kaza otu bês. Bu ta ten go 27 anu, 28 anu, abo ku 50 anu, ku 27 anu bu ta ten 77 anu pa, pa bu konsigi ten bu dinheru di volta, má bu dinheru bu ka ta ten el tudu. Bu ka ta ten el pamodi bu ta gastal. Abo investimentu é óras ku ten 80 anu ku ta ben odja pamodi dja bu konsigi tra bu dinheru ki abo ku mete. Abo ka el ó, nhos obi un kuza inpurtanti. Na Mérka, bu ta finansiadu. Xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti. Sen un ikivokason li si li. Na Mérka es ta finansiau. Kaza é ka di bo pur enkuantu inda bu ka pode, bu ka ka tirmina di paga kel kaza. Banku ta fla sin, N ta da-u, Eri, N ta da-u, nhos odja, na Merka, banku ta fla sin, N ta da-u 300 mil dóla pa bu kunpra kel kaza li. Kel tudu titular di kaza, tudu koiza ta sta bo ku banku, pa bo ten ki paga banku tudu mês. Banku ta fla sin, bu ta paga-m, pur izénplu, 10 pur sentu, 9 pur sentu ô 8 pur sentu di juru. Tudu mês bu ten ki paga banku. Banku ta fla, é na períodu di 30 anu, má kel kaza, é dipôs di 30 anu kel kaza ta ser di bo. En vês di bu sta paga renda, bu ta paga banku, kel kaza ta ben ser di bo. Si bu krê paga-l más faxi, bu ta bu ta omenta dinheru. É si di 30 el ta pasa pa 20 ô pa 15, ta dipende di dinheru ku mete. Agora nu para nu pensa. Na Kabu Verdi, kaza go é ka banku ki finansia-u, é bo ku bu poku dinheru ku ta faze na stranjeru, bu ka ta nvisti na Kabu na stranjeru, abo abo sa ta poi un kaza di bo na Kabu Verdi tudu pagu, abo go ka ta mora nel. Deus responde-m ki dia bai. Bu ta fika kontenti bo bu ten un kaza na Kabu Verdi, abo go ta vive na Europa ou na Amérika. E, e ta faz sentidu. Não, ten kaza na Europa ou na Amérika ku ta entra bu kaza, ta fala dja N kunpra es kaza li, kel-li é di meu. Pa pode xinti. Gente, maior sonhu di un imigranti na stra, di, di un imigranti na diáspora é bu ten un kaza própiu, un buraku di bo pa bu mora. Agora, maior sonhu di un imigranti é ten kaza na Kabu Verdi. Abo na stranjeru ku ta mora, bu ka ten sonhu ka si. É ka ta faze sentidu. É pur isu ki N sta fla nhos. N ka faze un vídiu pa N pa N kondena ningen, ma é so pa poi lánpida, é verdadi. É ridíkulu bu ten kaza na na Kabu Verdi, bu ta vive na renda na stranjeru. Renda na stranjeru é 3 mil i tal dóla. Kaza na Kabu Verdi ta fika paradu. Banku tanbê ta funsiona jurus altísimu. Não, oh, oh Maria da Luz, monti di imigranti ta fika ta faze kaza padás padás, padás padás pa skaba banku. Abo ka se kuma si ki imigranti ta faze? Abo imigranti sa ta toma juru, sin, abo juru é altu, ma N ka saba abo imigranti pa konsigi un juru na banku, un juru não, un empréstimu na banku na Kabu Verdi, na Merka é fásil. Na Merka basta bo ir di kel banku, bu ten un bon kreditu, bu ta txiga, bu ka ten prublémas, dinheru sta la i txiga, bu ta faze-l na poku ténpu. Bu ten algen, advogadu, bu ten tudu, ta txiga ta trata-u. Tudu algen ta kunpra kaza, bo, abo, abo, abo ta mora na kaza sen toka na dinheru. Na Kabu Verdi pa un banku konsigi finansia-u é un dor di kabésa. É un monti ténpu, é viaja bai, é ben, é manda email, é kel-li, é manda dukumentu, é kel otu, é kel otu, bu ten ki inpinha, bu ten ki kel-li, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, é un monti prusésu pa bu konsigi un finansiamentu na Kabu Verdi. Pa un purtugês talvês é é fásil, pa un italianu talvês é fásil, pa un xinês talvês é fásil, má pa un kabuverdianu, pa un imigranti, ba ten finansiamentu na Kabu Verdi é un dor di kabésa, gentis. I kaba juru é altu. Má li na Mérka ô na Europa, bu banku, abo ta trabadja, bo é diretamenti, bu é koizas é é tudu informátika, diretamenti. Banku ta fla, kantu ta resebe pa mês? Dja el odja. Kantu ta faze pa anu? El dja el odja. Kantu dívidas ki bu tene? El dja el odja. Bu ten bon kuza di kréditu? El dja el odja. Banku ta fla si, ai, ten tudu kes rikizitu li, kual é bu skor? Dja sta. Dispôs, banku ta fla si, N ta finansia-u. Kantu? I, i, i 150 mil kontu. No, 150 mil dóla. Mi ka kre 150 mil dóla. Mi meste 200 mil dóla pa N kunpra kaza. É 200 mil dóla. 150 N ka ta toma. Bo ki ta presiona banku. Na Kabu Verdi, banku ki ta presiona-u. I óki banku ta presiona-u, banku nen ka sta la pa bo. Banku ka sta la pa bo. Banku ka sta dju. Banku nunka fasilita vida di imigranti. Na Kabu Verdi, kuzê ki ta fasilitadu vida di imigranti? Nen na bar, nen na ristoranti, nen na taksi, nen na ninhun lugar. Imigranti é sô pa rabenta dinheru na Kabu Verdi. Banku sa ta ben fina, sa ben toma konta di bo. Sô imigranti ki manda dinheru, algen ki manda dinheru pa faze-l se kaza, E poi na tribunal ka el ki fika ta e mos go labanta rekursu pol na tribunal el ki fika go ta paga kel algen ki sa kumel dinheru. E fla Alex, N sa pensa, N fla mos dizimola ko pensa mal pamodi sinon bu ta matal bu ta kadia tudu kuza ta kaba. E fla mo ki tribunal algen ta roban dinheru inda mi ki ta pagal. I kaza ke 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 poi mos pa pa toma konta del pa faze konstruson foi tudu un porkaria pamodi e kolega ku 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 pedreru mestri di obra mestri di obra konstrui se kaza N ten dos irmon el dos irmon nhos ve kuzê ki kontese la na bairu N sa falau na zona sklarisidu na bairu un di kes irmon éra koiza di tribunal, ta trabadja na tribunal. Se fidju éra prokurador ki mata kabésa, un koiza si kontise. Ta trabadja na tribunal, ah, N sa fala nhos di un funsionáriu di tribunal. Se irmon ta sta na Purtugal ta trabadja na óbra. Se irmon ka se kantu anu ten na Purtugal. Ta manda-l dinheru tudu mês pa pa-s kunpra un txon. E kunpra un txon el ku se irmon, komu el ku se irmon, nton pa-s faze kaza pegadu. Má ki kunpra txon é el. E da se irmon un padás di txon. É assim? Kuzê ki faze? Tudu mês pa manda dinheru pa konstruídu se kaza. Nhos sabe ki kel se irmon ki sta na Kabu Verdi ta trabadja na tribunal, toma-l más di metadi di txon, faze uma prédiu, dexa-l ku un padasinhu pa tras di se kaza, faze-l pardueru. Kantu e ben, bu sabe kuzê ki e faze se irmon? E da-l ku maxin ba para bloku. Omi ba operason i nen kadia e ka bai. Nhos, nhos, nhos sa ta odja un situason? Komu es é di fora, el é, el é badiu, ma é ben dodu. Kantu e txiga dentu di praia, ke odja prédiu di se irmon, ke ba odja se kaza, era parduera. E rinka maxin, e da-l kel na kabesa, ba para bloku. Dja el mataba el dja. E kaba mai des Ba mora kel, ka mora ku kel otu irmon. El ki toma se mai e poi na se na kel pardueru ki es sta, e kuza ma se irmon tanbe fika ku prublema di kabesa. Agora, se irmon se fidju mata kabesa, o matadu, ki era prokurador, ningen ka sta pa erdal se eransa. Tudu algen ki roba eransa di algen, e ta more na mizeria. Eransa é sagradu, é un sinblu di família, é spiritual. Eransa é algu spesial. Agora, bu sa ta panha bu fidju, bu sa ta poi bu fidju na prubléma la Kabu Verdi. Abo, irmon ku irmon, dentu di Kabu Verdi, ta mata konpanheru pamodi eransa ki es ta vive na Kabu Verdi. Imajina go bu fidju ki sta na Mérka, go sa pô-l na prubléma la Kabu Verdi. Ô na Europa, pa la ten prubléma na Kabu Verdi. Ami N ta konselha tudu emigranti, bende tudu bu rikeza ki ten na Kabu Verdi bu invisti na stranjeru. Ami é keli ki N ta pensa. Agora, kada ken ten se opinion. Tudu emigranti, bu ta invisti na Kabu Verdi, é na, na mil é un ô dos ki ta ten susesu. Invisti na undi bu ta mora. Pamodi na Kabu Verdi é so bandidu i ladron ki sta la xintadu pa da-u na txon. Akredita ku sensa fla, a non ser si bu ten otel, si bu ten penson, si bu ten un koisa. Meste da imigranti más valor. Na, ó Maria da Luz, da imigranti ki valor? Imigranti, si, si imigranti, ó Maria da Luz, imajina mãe, si imigranti ka sa da valor a se kabesa, ago Kabu Verdi sa da valor, fazedu manifestason di letra bai 20 di algen. Fazedu manifestason na São Vicente di onra kes algen ki morre na kuza di xuba, ka txiga nen 100 algen. Abo, povu di Kabu Verdi sta perdidu, Maria da Luz. Povu di Kabu Verdi é festa, kume, bebe, pitadia, droga, paródia, festival, é kela ki povu kre. Povu ka sa ben inporta ku imigranti. Ka ten, i povu sta tras di roba imigranti. Bu ta txiga, bo ki ta paga tudu kuza. Abo é famozu, bu ta xinti famozu pamodi abo é na Kabu Verdi. So o abika es ta pou na múzika, bu ta, bu ta sai dodu. Própi família ta rejeitau, família ta fla, kuze ku sta faze li? Bo bu ta ba stranjeru, bu ta ben na bika. Imigranti ten ki poi kel-li na se kabésa. Por enkuantu, so dinheru kaba, bu ten prubléma. Pamodi algen déntu di Kabu Verdi ta rejeita-u i ta tra-u puder i ta abuza na bo. Pamodi kabuverdianu ka sta preparadu. Povu di Kabu Verdi sta perdidu, gentis. N ta garanti nhos. Povu di Kabu Verdi sta perdidu. É un povu ki perde identidadi. Ka ten nun pulítiku, ninhun partidu, ninhun, ka ten ningen ki ta rezolve prubléma di kabésa di povu di Kabu Verdi. Bu ta da povu trabadju, povu é ladron, povu é bandidu, es ta roba-u papel ijiéniku, Es ta roba-u garfu, si el ta trabalha-u na ristoranti, el ta roba-u pratu, el ta roba-u dinheru na kaxa, el ta roba-u bibida, el ta roba-u tudu kuza, saboneti, el ta roba-u tipol. Povu di Kabu Verdi, N ta fla nhos pamodi N ten spiriénsia, algen ki sa ta pâpia, un reunion ki N tive ku algen, el fla, na Kabu Verdi bu funsionáriu ta roba-u tudu kuza. I na Mérka, imigrantis ta trabadja na fábrika na lugar ta roba na fábrika. Ami N sisti-l. Ta roba boion di óliu, ta roba boion di azeiti, ta roba tudu kuza ki ten na fábrika, ô na trabadju, na restaurante. Kabuverdianu é un povu makaku. Na, djenti, N sta fala nho na stranjeru. Imigranti ki ta trabadja na mini merkadu na stranjeru ta roba na mini merkadu, na undi ki el ta trabadja. Kabuverdianu é ka onestu. Agora, pur isu ki N ta fla nhos, si abo na stranjeru bu ta roba na stranjeru, imajina na Kabu Verdi. Kuzê ku sta fla investimentu na Kabu Verdi? Si abo bu ta roba na undi ki bu sta li, sta txeu imigranti ki ka ta ba txeu loja pamodi pegadu ta roba. Bu ta odja-l bistidu bazofa na Facebook, ta faze fotu, ta kel-li, ta kel otu, ta kel otu, poi kabelu, sta na show, kel-li, kel-la. Ladrona! Bandida! Un, un sinhora, un, un odja un minina ki ben fla-m pamodi e atxa, N fala, na, bo kel-li bu faze mal. El fla-m, pamodi mi kel-li, mi, e, ningen ka staba. N fala, no, bo, abo e ka di bo, mo ku ta fika ku koisa ki ka di bo. Ami si N atxa un kartera na txon ku dinheru, e ka di meu men. Tanbe mi N ta, si nu ka muda menti, ka ten mudansa. Nhos odja un kuza li, nhos odja un kuza inpurtanti. Ami si N atxa kartera, dja N atxa propi, dja N atxa kartera, ma ka ku txeu dinheru no. Si N atxa un saku di dinheru ki ta da un milhon di dóla, primeru kuza ki N ta faze é txoma tilivizon, txoma rádiu, txoma pulísia, pamodi kel dinheru é ka di meu. Djentis, é ka di meu. Si ami, tanbe, un bes N ta pensa kontráriu, un bes N ta fazeba, N ta roba, un bes N ta ataka, N ta faze tudu kes kuza ki ta fazedu, ka? Kel-li é un bes. Má N sta fla nhos, pamodi kabuverdianu tudu ta roba. Ka ten un kabuverdianu ki ta atxa un kartera xeiu di dinheru pa el intrega. É po, é kontadu na dedu. Pamodi kabuverdianu é un povu makaku. Si na stranjeru, abo é makaku ki faze na Kabu Verdi. Pur isu N ta fla-u, Nu invisti na undi nu sta, nu traze bon normas, bons mural, étika pa nos fidju. Ka nu inxina nos fidju roba, nha jenti. Sin, é ka tudu Kabu Verdi ki ta roba. Oh, Reinaldo, Reinaldo, sai na Kabu Verdi, bu dexa porta di bu kaza abertu, bu ba festa, bu ben, pa algen sabe kuma sta abertu pa abo imigranti tu es ka ta robau mi nka sta fala tudu algen é ladron nau gentis nhos intendi li li ka sta fladu é 100 por sentu é 99 por sentu di kabuverdianu ou 95 por sentu di kabuverdianu ta roba pulítikus tudu é ladron. Polísia é ladron. Polísia toma pistola bindi na kel otu ladu. Instituison más koruptu ki ten na Kabu Verdi é instituison di polísia. Polísia é instituison más koruptu ki izisti na Kabu Verdi. É dadu pa i pa INE. INE da un dadus ki é afrobarómetro ki digo, da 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 un dadus ki instituison ki más ten korupson na Kabu Verdi é polísia. 15 por sentu di bu di valor. Sin, exa, kel é lei ki ten la. Ma N sta fla-u, na Kabu Verdi, algen ta atxa dinheru na bu bolsu, e ta tra-u dinheru di bu bolsu, e ka ta da-u. I e ta briga ku bo. Nhos sa ta ntende? Gentis, u ki N sta fla nhos, imigrantis kabuverdianu, bu juiz bu oredja. Bu kre faze kaza na Kabu Verdi, bu ka ten ki ben txora, bu ka ten ki ben ataki. Tudu algen é ladron, gentis. Manda un algen pa guardau, manda 500 kontu pa un algen na Kabu Verdi pa guardau el pa o toma, dispos bu ten sotadju. Ó ki N ta fala tudu algen ker dizer maioria. Gentis, ka ten ningen na Kabu Verdi ki bu ta poi-l 500 kontu na mon, nen si e ten dinheru, e ta mexeu na bu dinheru. Pamodi é un país ki sta kondenadu. É un ô dôs algen ki é sériu. I kel ki é sériu, bu ka ta odja-l, bu ka ta sabe del. Pamodi kes algen ki sta ta aprizenta kes ben, modi ki un algen ta trabadja na alfândega ten un terseru andar, ten dôs karu, modi ki algen ta trabadja na TACV, bagajeru, ten un vida boa. Bu ta atxa algen ta trabadja na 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 lugaris ku más bens di ki bo. Abo bu ta ganha más di ki el. E ka ta faz sentidu. Te kla pa é un país di bandidu, un país di ladron, gente. Modi ki un funsionáriu di kanbra ten 10 txon? Nhos responde-m. Modi ki un funsionáriu di kanbra, un funsionáriu kualker, ten 10 txon, otu ku 9 txon, otu ku 5 txon, otu ku 4 txon? Modi ki un funsionáriu di kanbra ta bende txon? El é funsionáriu di kanbra, el ta bende txon. É más di ki prizidenti. I nen otu, nen prizidenti ka sabe si kel funsionáriu sa bende txon. É koizas gravi. Má kel-li é na tudu kanbra munisipal. É ka, é, é, li N ka sa ponta dedu pa ninhun kanbra. É di, na Mai, funsio, ami N konxe funsionáriu na Mai ki ten más di 10 txon. N konxe funsionáriu di kanbra ki bende txon di imigranti, ki imigranti bai atxa prédiu na txon di, di imigranti. Na, a José Lopes, N ka sabe, N diskuti, N ka sen pirdi tenpu kili. Ami sa ta trazi lus, N ka ten tenpu pirdi tenpu kili. Djentis, pur isu N sa fla nhos, N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti, N ben kontinua ku nha trabadju, ok? Deus ku nos, txau, txau, Deus ku nos, txau. Serén. Misa.